The DC president wantu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindimakondwa konse ndikamuona munthu wovutika akuvutika, amene sindimasangalala konse kuwaona Amalawi amene ndi osauka alibe china chilichonse chochita, amene ndimakwiya kwambiri ndikaona anthu ena olemba anthu zawo ntchito akuzunza anthu osauka. Ndimakhala osweka mtima kwambiri muziko limene padakali pano pa nkhani zolembanalembana zafika pa mponda chimera, pamene mafumu adakapitiriza bekuwalemba azibale awo. N'chifukwa chake timalawira mama wanga tuno kumakuuza ninu akuboma zimene zikuchitika, kunena kuti pologalamu yanu iyi ya zolembalemba nkhani yafetereza komanso chimanga ikukumana ndi mavuto ochuluka kwambiri, ngati mene kulili ngati kuchirazulu kwa tiye nkalo mmuzi mwa Khengere mudakalibe mchitidwe umene mafumu akumeneko akulembana pachibale pokapoka makhazeni zibwenzi zawo, andi mchitidwe umene utusitu kuchitika kwa Khengere kokha iya m'Malawi monse muno malo ambiri anthu akudandaula ndi pologalamu imeneyi. Tikuthokozeni inu aboma kuti pena pache mukauzidwa zinthu mukumasintha mapanga machawi monga mene tindalankhulira za ku Bakiri Muluzi Airport kuchireka, kunena kuti kumene ku scanning machine kulibe. Nkhani imene itamveka aboma monathamanga kukayang'ana nkhani imene ya scanning machine, ndipo tikunena pano mbali yokha ya anthu mapassengers ayambano scanning machine yasala yakukagoko. This is what we want, the Malawi that we want. We should have a listening government. Lero iso tikupelesirani nkhani zingapo zimene mukuyenera kuti inu aboma muziyang'ane, makamaka nkhani za ku South Africa kumene Amalawi akuzunzika kopya. And this is a wake-up call. We need to do something as a country. When we say this is an independent or a sovereign country, we mean taking care of our people. The way the South African government is doing, how they are treating people, leaves a lot to be desired. And yet we have South Africans in Malawi who are living freely. But when you go in South Africa today and see how Malawians and other, Africans are being treated in South Africa, it's a heartbreaking news. So the Malawi authorities, you need to take heed of what is happening in South Africa. You need to, sit down with South African authorities to discuss with them. The way they are treating Malawians is not a good thing at all. So munayenera nditu mupange machawi inu aboma mukuoneka kuti mukumva nditu ku South Africa kuli mavuto, amayi ndi ana kugwidwa makamaka ku welfare ukuku sizili bwinoyi. Munayenera kuti inu a Minister of Foreign Affairs Honorable Chaponda mutenge nthawi mukambirane ndi akuluakulu aku South Africa, maambassadors akumeneko, kunena kuti chitidwe umene umazuzana ma Africans okhaokha si wabwinoyi mmene akuazunzira Amalawi. Ndipo inu aboma munayenera mupange tailor-made programs zimene zingathandize anthu aja kuti mwina akamabwerako apezeke nakachi aziyamba ma business. This is all about job creation. Kunoko ku Malawi kulibeko ndondomeko makampani ambiri amene adalipo mbuyomu adagulisidwa komanso ena adathesedwa malinga ndi environment imene tinayo kuno ku Malawi yosafuna kuchita produce zinthu zosatira zake ma industries ambiri ngati kulibe muziko zosatira zake anthu amanyamuka kumapita maiko ena kuti akasake green pasture monga mene zikuchitikira ku Malawi. Kuna anthu ambiri amadalira ziko la South Africa koma kuli mavuto ochuluka kwambiri. Tinafuna lero tiyambe ndi nkhani ya ku Accountant General kumene anthu ambiri akuzunzika kopsa kuti achite access ndrama zawo, andi ndrama zokuti azichite access akumakana kuachitira process pokapo ndiye kuti apereke ndalama, akakhala azimayi ndiye kuti agone nawo. Andi mawu awawa ndi kunena awa anthu ambiri avomereza kunena kuti anthu ambiri muno Malawi kuchokera kale maboma onse anthu ako Accountant General akuzunza anthu kwambiri kuti achitire process ndalama
ndrama zokuti anthu ayamba kuziyendera mwina over 10 years ago 20 years ago ena anamwalira kale ana ena akulephera sukulu chifukwa chokuti ndrama zawo zili kwa accountant general enanso amene akuzunza anthu ndi ma insurance companies mwina munthu kuti upite ukachite kiremo chinthu chako kaya unachitikiridwa ngozi kaya chinachitika ndi chani akumatenga nthawi yayitali ndiponso bwinanso osapereka kumangonama kuti tikuchita process and izi za ku Capitol Hill zomanena kuti failo yasowa munthu waendesa kuti ukalandire pension yako koma umangomva kuti failo sikupezeka muboma mumuli za chinyengo kopya. So another sector imene kuli chinyengo kwambiri ndi ma insurance companies and iniyo a Reserve Bank munayenera mutengepo action kuti muchite discipline anthu amene wawa ma insurance companies kuti sakuchita bwino komanso kumene kuku kwa accountant general kukuchitika za chinyengo kwambiri anthu akuzunzika anthu akunyengedwa kumene koko kwa accountant general ena akupereka ndalama ndi cholinga kuti process ya ndrama yawo iyambe. China chimene tikufuna kukamba pano inu aboma pokuyamikirani ni nkhani ya kukasasire ndikufuna ndilankhule ndi Honorable Japi Muhango ndi gulu lanu kumene koko kunena kuti chimene mwapanga inu mwaonesa usogoleri kupita kukasasire kujako kukamuyimirira President Mutharika kukaona mavuto amene akukumana nawo anthu akumene kujako kuzera kwa anthu ena amene akhala akudandaula kuchokera ngati Bishop Ntumbuka JB wako America gulu la Malawi First anthu amene anjawo amene akhala kumanena zimene za anthu akukasasire chonde nkhani imene mwayiyamba iyi mukuteteza anthu anu mukufuna kuti anthu anu azikhala muziko lawo osakhala ngati ma refugees alipo ena ame ankhanza kwambiri amene amati akaona Malawi olokuti umuchite overtake wameyo amakuthamangira ndi galimoto ndikukakuyimira kusogolo ndikuyamba kumenya anthu ife tisamaope ame tizikhala nawo bwino andi pano tikufuna tiulule kuna kuti pali ame ena akutengerapo advantage ya kusowa kwa mafuta ndi akumatenga galimoto zawo ndikukumakathira mafuta ambirimbiri migolo ya mafuta ulendo nayo ngati akupita ku ame koma akukagulisa kuwaitana anyamata a black market ndikumawuza kuti zitigulisira ni mafuta izizi munayenera muziwe inu wankulu wa ame kunena kuti ku ame kuchitika mchitidwe osakhala wabwino ame ena osokonekera many in uniform amene anayenera azichita maintain law and order and discipline akumatenga magalimoto ako ameko kufika ma filling station ndikukumwa mafuta onse migolo akanyamuka ngati akupita nayo ngati kuameko kaya ngati kusalima kuja basi akaime pansewu aitane anyamata a black market apase mafuta jazi agulisira kumalawi kuno siku zatheka kuli za chinyengo zambiri andi za chinyengo zina zimene tikufuna tinene pano aboma musagone kwambiri kusalima shuga uku muyang'ane kusalima shuga timanena kuti ngakhale olo wa polisi amene amapita kugwagwira ntchito kumene kuko amakhonza wa polisi kukhalako 2 weeks ali kusalima shuga ndalama aje kuwampasa 80,000 kuli za chinyengo even anthu amene akugwira kumeneko that's the best what we call nepotism timangomva nkhani za nepotism kuti anthu amasalana mitundu koma boma lapita lijendeli masala adi mitundu kusankhana okhaokha kuchokera wankulu pakana mwana pansi onse MCP yokhayoka olo mukaona amene anapeza ma contract okuti mwina azinyamula sugar kumeneko MCP yokhayoka tikunena tu kusalima shuga olo mukaone amene kampani zodula mizimbe kumeneko ndi MCP yokhayoka akulu alonda kumeneko ndi MCP yokhayoka china chili chonse kaya kwa administration ndi MCP yokhayoka sangatenge anthu enanso antundu wina ayi kapena zipani zina ayi ndekuli ma contract ama ministers kumeneko kusintha maina ngati CEO kuyika maina ena kuma ma business ali awo munayenera kuti chikolopa chiende kumene kuku kusalima sugar muyendeseko chikolopa andi ngati kuli anthu amene anapanga nkhanza kwambiri kuwapanga nkhanza Malawi ndi boma la MCP anasankha achewa okhaokha and even mboma even ma company ambiri ma department ambiri anayika pali pose MCP yokhayoka and izi ngati
simusamala nazo muona kuti information imene munga mapange china chilichonse chimene munga mapange chizikhala chikuziwika kwa uyu wakanidwa ku Tanzania ananyamuka tuma matama anzanu chewa jantoliro kunena kuti atakupita ku Tanzania kuti asankhidwa kuti akakhale osogolera mtendere ndiye kumene kuamuka nako kuti wajantoliro anena kuti ife sitikukukhulupirirani chewa jantoliro ziko lanu anthu amazunzikamo the past regime yazuza anthu yalephera kusova mavuto a Malawi nderero mungasove mavuto a ku Tanzania chewa jantoliro kuzuzuka kwambiri kuzitenga ngati ndiwe dolo ninyenga anachozera kule wana lero chewa jantoliro ayaruka pachapapa chena pa Tanzania anavulaza kalizo president wa ziko la Malawi 2030 abale oloma president atakhala kuti atha koma jantoliro kubwerezanso akakuvotera se ndi amakwase ndi ana akwase ndi azimbu yako koma Amalawi sanga amvotere so wa jantoliro ngati MCB mukufuna muzapeze ka vote kanu mwina atukochepa chabe faja anthu sanga kuvotere nibe musankhe ni munthu wina koma osakhala uyu wakanidwa wa jantoliro kutero palibe paja kukilakalaka akumakwera ndege ndeire so tikupempheni inu a DPP kuti mupitirize mwayamba bwino kwambiri komanso mukalankhulidwa zinthu mukumamva izizi ndi zimene zikufunika chifukwa boma lija lapita lija linaona anthu akuzunzika kukasasire anthu akuzunzika kulikoma uko koma palibe chimene apa anapangapo so ajapi muhango ndi gulu lanu mumve kumene muliko kunena kuti ntchito imene mwayamba yofuna kubwezeresa mtendere komanso chilungamo kukasasire mupitirize chifukwa anthu ndi okondwa kwambiri kumene kujako andi tikupempheni a president kunena kuti chonde abwezereseni anthu kumalo kwawo kumene ena ankhanza kuzera kwa mkulu wa wakale anathamangisa kumalo awo komanso nkhani yayikulu kwambiri ndi imene ili ku South Africa kumene anthu akuthamangisidwa munayenera kuti mukhale pansi ndi aziko la South Africa kuti ngati ili amade ikhale amade iyonso anyamuka azibwerera kwawo athunso azibwerera koma sitimapanga choncho we are all Africans we need to promote peace and unity Bon Klindo the DC mwana woopsya kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village T.A. Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa osaiwalira kunena kuti programu kapena show ya Isaac and Jacobo ikhala masiku akubwera waposa chedwa pompano tifuna tikuuzani zonse masiku akubwera wakhayamawa tikuuzeni programu imene ichitike ku BICC yokumbukira Isaac and Jacobo and these were household names and palibepo anywhere in Malawi we can talk about entertainment kapena comedy without mentioning Isaac and Jacobo. So kwakonzeka chishow chimene chichitike ku BICC tikulongosolera nizonse kuti Malawi tipite tikapereke support imene iyi makamaka ku mabanja a Nyanga komanso banja la Mabedi amene anawo amene akonza show imeneyi zikakhala zinthu zosangalatsa kwambiri komanso muziwe kuti president wa anthu osauka akakhala kumeneko ku show imene ya Isaac and Jacobo remembering our brothers amene anapanga zo mveka bwino anapanga zinthu zabwino kwambiri makomedi zokongola muno Malawi ndipo saiwalira kunena kuti show imene iliko masiku akubwerawa tikupasirani zonse m'maprogramu amene akubwera the DC